Ya, jadi saat teduh dimulai. Amin. Ondos ma hubani nasiam sipartugas laho mamboan ibadahta. Terima kasih. Udah mulai dulu. Sonari pungkah hita ma partonggoanta, pasirsir hita ma dirinta, ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sinompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai atap ija pe martumpu dua atap tolu halak marhitei goranKu, i tongah-tongah ni sidea do Ahu. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na i atas, roh do hanami panorang on hu lobei-lobeiMu, ibagas sihol ni uhur marparsaoran hu Bamu. Na mangindo do hanami nuan, marianan ma Ham i tongah-tongah nami, marhiteihon TonduyMu na pansing in, ungkab Ham ma hauhuron nami bei, ase tongtong sirsir hanami manjalo, janah mamparibagaskon hataMu, na gabe hagoluhan nami. Amen. Mandoding ma hita. Unmute dulu tuh, Bang. Sedear Bapa Inang, pasirsir hita dirinta bani na laho manjalohon hata ni Tuhan, martonggo hita. Shalom ma hubanta haganupan. Shalom, Pak Ben. Shalom. Dear Bapa Inang, on ma panorang ni sihol jaloonta hata ni Tuhan. Halani ai buka hita Bibelta marhiteon ni bahan epistel 15 Agustus 2021, na tarsurat bani 2 Musa bindu 4 ayat 18 das hubani ayat 23. 2 Musa bindu 4 ayat 18 ronsi das bani ayat 23, ase ibasahon hanami hunjon, pairik nasiam Bapa Inang, Bibel na adong i lobei nasiam tene. Isobut hata ni Tuhan, parmulak ni si Musa hu tanoh Masir. Dob ai laho ma si Musa mulak hubani si Jetro tulangni ai. Nini ma, mahua lopas ham ma ahu laho mulak hubani saninangku na i tanoh Masir, ase huidah atap na manggoluh ope sidea. Nini si Jetro ma, laho ma ho ibagas damei. Dob ai nini Jahowa ma dompak si Musa i Midian, laho ma ho mulak hu Masir, ai domma matei ganup halak na mantaihon hosahmu. Dob ai iboan si Musa ma parinangonni pakon anakni. Ipahundul ma sidea hubani sada halodei, jadi mulak ma ia hu tanoh Masir. Iboan do homa tungkot ni Naibata ai ibagas tanganni. Nini Jahowa ma dompak si Musa, anggo mulak ho hu tanoh Tapi pahengkengonku do uhurni, ase ulang ilopas bangsa ai laho. Anjaha hatahon ma dompak Parao, sonon do hata ni Jahowa, anakku sikahanan do Israel. Halani ai huhatahon ma bam, lopas ma anakku laho, tubuhmu. Amen. Sibarjai ma das ni hata ni Naibata na gabe ambilan bani ibadah partonggoan rumah tangga na iadongkon hita ibagas panorang borngin on. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhan, kebaktian partonggoan tiap minggu berbicara pasal Naibata do na mamerdekahon. Allah lah yang memerdekakan. Bapa inang hita haganupan, anggo isobut berbicara pasal kemerdekaan, pas riap do hita boi sama-sama mardingat tentang kemerdekaan na jinalo ni bangsa Indonesia bani tanggal 17 Agustus 1945. Nah, berbicara tentang kemerdekaan pasti terlintas dalam benak pikiranta teringat tentang kemerdekaan Indonesia. Nah, Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, dari para penjajah. Terbebas dalam artian humbani penjajah secara ekonomi politik, lang be terbelenggu bangsa Indonesia, tidak terdikte, tidak terkontaminasi, tidak dapat tekanan, tidak ditindas oleh bangsa-bangsa lain. Nah, na mararti ijai, Bapa Inang, hita haganupan, hamardekaon ai ma sada situasi na idompakkon hita, artinya terbebas dari penjajahan. Kita merasakan ada kebebasan, tanda kutip, ketika seseorang, ketika sebuah bangsa, ketika sebuah negara itu sudah merdeka, berarti sidea, masyarakat, bangsa memiliki kebebasan. Halani aha? Halani domma terjadi kemerdekaan. Nah, dalam artian, Bapa Inang, hita haganupan, tekanan ai, jajahan ai, rohni humbani eksternal dan internal. Penindasan, penjajahan, boi do ai roh humbani eksternal ataupun dari luar dan juga dari dalam. Na domu hujai, Bapa Inang, hita haganupan, sonin ma buei ni jalan cerita bangsa Indonesia mendapatkan kemerdekaan melalui tantangan, melalui berbagai macam perjalanan kehidupan, na laho mandapotkon sebuah kebebasan, na laho paluahkon diri humbani sada ketertekanan. Mereka berjibaku untuk memerdekakan diri mereka. Para founding father hita bani panorang na salpu, bapa-bapa reformasi, pejuang-pejuang kita berupaya untuk melepaskan jajahan itu agar kita bisa bebas. Nah, na gabe persoalan sonari, okelah, humbani eksternalta domma merdeka hita. Tapi i tongah-tongah ni kemerdekaanta on, ada hambatan yang masih menghalangi kita. Terkadang kemerdekaan lang secara totalitas boi ijalo hita. Tapi adong do homa menghambat di tengah-tengah bangsa yang merdeka. Tantangan yang dari dalam juga masih ada terkadang yang menjajah kita. Sesama kita juga terkadang bisa saling menjajah. Artini domma maluah hita humbani bangsa-bangsa na menjajah, na menindas, tapi dob konsi imerdekahon hita dirinta, ternyata di tengah-tengah kita juga masih ada yang saling menindas. Halani ai, mardomu-domu hubani ambilan on, firman Tuhan pada hari ini ingin membahas pasal kemerdekaan yang dirasakan oleh bangsa Tuhan. Bangsa Israel. Ija, Bapa Inang, isobut bani teks ambilan on, sihol patugahkon bahasa Naibata berperan laho mamerdekahon bangsa Israel. Na ija bangsa ai ibagas tekanan ope. Bangsa Israel bani panorang ai di bawah penindasan Raja Parao bani panorang ai. Mereka berada di tanah perbudakan Mesir. Nah, halani ai, Bapa Inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhan, halani dalam situasi kepahitan, dalam situasi tekanan, dalam situasi penindasan, pangodoh-odohon bangsa ni Naibata, ididah Naibata sidea dalam situasi keterasingan. Halani ai do mulak use uhur ni Naibata laho paluahkon sidea humbani keterjajahanni ai. Nah, halani ai do ase Naibata memiliki inisiatif rencana tersendiri untuk bangsanya, yaitu Allah mau membebaskan bangsa Israel dari tekanan itu. Nah, bagaimana cara Tuhan? Sonaha do cara ni Naibata na laho memerdekahon bangsani ai bani panorang ai? Bapa inang, ijon taridah karya Tuhan mau membebaskan bangsanya dengan caranya sendiri. Nah, parlobei ididah hita ijon, Bapa inang, menarik tumang ambilan on. Laho memerdekahon bangsani, Tuhan memakai Musa. Ipakei Naibata do Musa gabe alatni, gabe siminikni untuk membebaskan bangsa Israel luar hun tanoh parjabolonan, laho iboan das hubani tanah Kanaan. Nah, Bapa inang hita haganupan, pemanggilan Musa, pandiloon ni Musa muncul atas inisiatif Naibata sandiri. Dari pihak-pihak lain. Lang adong ambil bahagian, atap bahasanta sonari, tidak ada kontrak politik i tongah-tongah ni pemilihan ni Naibata hubani si Musa laho gabe pemimpin bangsani, mamboan sidea luar hun tanoh parjabolonan. Tidak ada ikatan kontrak politik ijai. Tidak ada ambil-ambil bahagian. Semua itu atas dasar inisiatif ni Naibata. Nah, Bapa inang, pandiloon ni Musa, ketika kita tahu Allah memanggil Musa, ketika Musa menggembalakan kawanan domba. Kawanan domba sanggah i Masir ope ia tene. Biri-biri ni ise do na iparmahani si Musa, ai ma biri-biri ni simatuani atap pe tulangni. Nah, bani sanggah na marmahani biri-biri on ia, ididah ma adong Ternyata nyala api itu tidak membakar semak duri itu. Ai ma cara ni Naibata melalui penglihatan yang dilihat oleh Musa. Begitulah cara Tuhan untuk memanggil si Musa. Jadi Tuhan punya banyak cara untuk memanggil anak-anaknya. Tuhan punya banyak cara untuk memanggil hamba-hambanya untuk Dia pakai. Kawanan domba melepaskan bangsa Tuhan bani panorang ai. Nah, halani ibotoh hita 40 tahun dokah ni, Bapa inang, Musa berada di kota Midian, Masir. Jadi bani panorang ai sada naboru halak Masir, anjanah marhasoman, martunangan, anjanah marrumah tangga ma sidea. Anjanah imilikini do homa sada simatua yang bernama Yitro. Nah, sahani ai setelah mendapatkan pemanggilan oleh Allah lewat penglihatan Musa, Allah memberikan satu tugas yang mulia untuk dia. Apa tugasnya? Dia mau dipakai Tuhan menjadi seorang pemimpin bangsa Tuhan untuk membebaskan bangsa Israel bani panorang ai luar hun tanoh parjabolonan. Nah, halani ai do, halani idilo Naibata ia, karena Allah memanggil Musa sebagai menantu yang baik, dia permisi kepada tulangnya. Ia hubani si Jitro, nini ma, "Mahua ma lopas ham ahu mulak hubani saninangku na i tanoh Masir, ase huidah sidea." Nah, Bapa Inang hita haganupan, awalnya Musa ketika dipanggil oleh Allah untuk dipakai gabe pemimpin bangsa ni Naibata, laho paluarhon bangsa ai hun tanoh parjabolonan, Musa memiliki berbagai alasan untuk menolak, na laho menolak haganupan suruhan ni Naibata. Musa mau menolak suruhan Tuhan, pemanggilan Tuhan dengan berbagai alasan, alasan secara manusiawi. Dong ma alasan ni ai ijai isobut halani lang merasa sanggup ilontarhon si Musa hubani Naibata. Tapi Bapa Inang hita haganupan na hinarga ni Tuhan, walau begitu banyak alasan yang kita berikan kepada Tuhan, tapi kalau sudah Tuhan berinisiatif memanggil kita, memakai kita, cara Tuhan melebihi kemampuan kita. Gobir do si Musa bani panorang ai. Dia ketakutan untuk menerima jabatan na binerehkon ni Naibata ai hubani. Tapi lang ipalopas Naibata ia ibagas hagobironni. Tuhan tidak membiarkan dia dalam kekhawatiran dan ketakutannya. Tuhan mengatakan hubani si Musa, mambere sada keyakinan hubani si Musa. Aha na ibalosi Tuhan domu hubani berbagai alasan na ihatahon si Musa hubani Naibata? Naibata pangkatahon hubani, "Musa, ganupan horja na laho sihobaskononmu, Ahu Naibatamu turut berperan, turut ambil andil dalam pelayananmu. Musa, Ahu do na mangutus ho, anjaha Ahu do na mangurusi ho." Musa dikirim Tuhan, pasti Tuhan akan sertai dan lindungi dia. Nah, Bapa Inang hita haganupan na hinarga ni Tuhan, domu hubani topik mingguanta nongkan ai, Allah yang memerdekakan. Na parlobei ma imerdekahon Naibata bangsani, ai ma na mamakei tenaga pelayanan kepemimpinan Musa. Terlebih dahulu Naibata memerdekahon pangahapni, Naibata memerdekahon kepribadian ni Musa parlobei, ase Musa na dob merdeka, dia kirimkan menjadi pemimpin untuk memerdekakan bangsanya. Nah, on gabe sada perenungan banta on tene Bapa Inang. Nah, bagaimana dengan kita saat ini? Allah terlebih dahulu memerdekakan Musa sebelum dia dipakai Allah untuk memerdekakan bangsanya. Nah, alhasil Bapa Inang hita haganupan, Musa merasa yakin atas jawaban Tuhan. Alhasil Musa merasakan ada kemerdekaan dalam hidupnya. Jadi dia ambil peluang itu, ijaloni ma tugas pelayanan na binerehkon ni Naibata ai ibagas sikap tanggung jawab totalitas penuh laho memerdekahon bangsa ni Naibata. Nah, Bapa Inang hita haganupan, bagaimana dengan kita saat ini? Yang notabene ni hita ai ma para pelayan-pelayan Tuhan, para anak-anak Tuhan, orang-orang yang sudah dikudus, dimerdekakan oleh Tuhan. Mampukah kita mempertanggungjawabkan kemerdekaan na dob binerehkon ni Naibata ai laho memerdekahon haganupan bangsani? Nah, bangsa Israel tidak ada lagi sampai saat ini di kota kita ini. Tapi yang dimaksudkan, yang diartikan bangsa Israel adalah anak-anak Tuhan yang belum totalitas mengenal Tuhan. Anak-anak Tuhan yang notabenenya dan identitasnya dia sebagai pengikut Kristus. Tapi ketika dalam zaman sondahan on mereka masih khawatir, mereka masih dalam ketakutan, mereka masih dalam penjajahan dalam kehidupan mereka. Nah, apakah kita mampu bertanggung jawab untuk memerdekakan orang-orang yang belum merdeka? Nah, Bapak Tidak akan mungkin orang yang masih punya sakit hati mampu menyelesaikan sakit hati orang lain. Bagaimana mungkin ceritanya orang yang hidup dalam tekanan mampu melepaskan tekanan orang lain? Bagaimana ceritanya seorang pemimpin yang belum merdeka mampu membawa rakyat-rakyatnya untuk mengalami kemerdekaan? Bagaimana ceritanya ketika para pelayan Tuhan belum dimerdekakan secara iman, mau memerdekakan anak-anak Tuhan di dalam iman? Itu nonsen bagi Tuhan. Halani ai lobeinan do hita, lobeinan do Musa imerdekahon Naibata, ase ipakei Naibata ia untuk jadi seorang pemimpin memerdekakan bangsa Tuhan. Nah, halani ai gabe perenungan banta, nah, kita renungkan diri kita terlebih dahulu, inang bapa, sebagai anak-anak Tuhan yang hidup di era globalisasi saat ini, di era multi 4.0, na sinobut ni GKPS, yang identik dengan teknologi, yang identik dengan kemajuan intelektual. Nah, apakah kita sudah merdeka? Apakah diri kita ini sudah merdeka? Tidak dijajah lagi. Baik dari jajahan eksternal maupun jajahan dari internal diri kita sendiri. Nah, Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Berarti dia adalah orang yang belum merdeka. Tarlobih bani situasi sondahan on, inang bapa hita haganupan, ra do nini uhur bahat na ididah kita, orang-orang di sekitar kita banyak menyalahkan situasi pandemi saat ini. Banyak orang-orang menyalahkan pemerintah mengapa membuat PPKM. Dilarang berkumpul, pamanganon pe tertutup, jaga jarak, mungkin orang berontak dalam dirinya. Jadi hal-hal na sisonai ai ma, itu adalah orang-orang yang belum menerima kemerdekaan. Nah, halani ai do ase ididah kita Musa, dia dipakai Tuhan, dikirim Tuhan untuk menjadi pemimpin bangsa, untuk memerdekakan bangsa Israel. Na ibotoh kita Bapa Inang, untuk menghadap Raja Parao tumang, on ai ma sebuah situasi na sangat-sangat sulit. Ya, menghadapi raja yang begitu kejam, raja yang begitu tidak peduli dengan kehidupan orang lain. Laho mangindohon ase imardekahon, ipalopas raja ai ma bangsa Israel, anak sikahanan ni Naibata ai. Itu sangatlah sulit bagi Musa. Tapi Musa menerima realita kehidupan ai. Dan percaya, setiap situasi situasi yang dia hadapi memiliki makna tertentu untuk memurni kemerdekaannya. Nah, Bapa Inang hita haganupan, halani ai kita harus merdeka, baru kita melangkah untuk memerdekakan orang lain. Anjanah boi do iamenhon hita Naibata na mamerdekahon memakai kita. Tuhan bisa memakai saya. Tuhan bisa dipakai oleh, Tuhan bisa memakai Anda untuk memerdekakan seluruh jemaat Tuhan. Nah, persoalannya sekarang, apakah kita siap untuk menerima tohonan tugas pelayanan yang diberikan Tuhan untuk kita? Kalau kita siap, mari kita renungkan kembali, apakah kita sudah dimerdekakan? Apakah kita sudah merdeka agar kita bisa melakukan tugas dan tanggung jawab kita itu dengan baik dan pasti? Nah, Bapa Inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, hamardekaon na imaksud ambilan on, na laho ipatidak Naibata marhiteon ni kemerdekaan ni bangsani, adalah kemerdekaan ketika Musa peduli dengan orang lain. Musa peduli dengan kehidupan sanina-saninani. Kemerdekaan itu membawa dia dalam kepedulian. Nah, orang yang merdeka adalah orang yang mau memperdulikan orang-orang yang tidak merdeka. Anggo untuk kita tumang do hita merdeka, itu bukan kemerdekaan. Musa berani keluar dari zona nyaman ni Bapa Inang. 40 tahun lamanya dia berada di Midian, Mesir. Dia sudah nyaman, kehidupannya sudah mapan, tapi dia terbeban, dia bertanggung jawab atas kemerdekaan na binere ni Naibata ai hubani. Melalui apa? Dia peduli terhadap sesamanya. Nah, kemerdekaan adalah ketika kita peduli dengan orang-orang lain yang ada di sekitar kita, terkhusus halak na terkurung, terbelenggu dengan persoalan kehidupan. Orang yang terkurung dan terbelenggu dalam situasi, dalam hal keimanan. Nah, mari kita bertanggung jawab akan hal ini. Mampukah kita peduli dengan mereka? Menyatakan kita adalah orang-orang yang sudah dimerdekakan. Mari kita pakaikan diri kita saat ini. Tuhan memanggil Anda saat ini untuk memperdulikan orang-orang yang terbelenggu di tengah-tengah kehidupanmu, di mana pun kamu berada. Mari idah kita situasi sondahan on. Banyak yang mau kita lakukan. Ada banyak anak-anak Tuhan yang mau kita tolong. Kita mau atau tidak terbebani dengan orang lain. Nah, Musa peduli do ia bani bangsa Israel, bani panorang ai. Halani ai do ase kepeduliannya dia tunjukkan dengan tindakan tidak hanya kata-kata kepedulian, tapi harus sampai kepada aksi. Holong ate, holong ate mangidah sianu ai te. Das hubani holong ate tumang. Age lang mangan brendeng jabuni ge, ihatahon do, is holong ate mangidah sianu ai tene nini. Tapi das hubani holong ate tumang. Kan ai do, gati do hita sonai. Berarti kita juga belum merasakan kemerdekaan itu. Nah, Bapa Inang hita haganupan na hinarga ni Tuhan. Orang-orang yang menyadari kemerdekaan na iahapkon ni ai, itu semua adalah datangnya daripada Tuhan. Tidak ada kemerdekaan yang tidak bersumber dari Tuhan. Termasuk kemerdekaan negara Republik Indonesia. Bayangkan Bapa Inang, manalah mungkin bambu runcing bisa mengalahkan bom? Manalah mungkin bambu runcing bisa mengalahkan lain? Tapi karena Tuhan, atas berkat rahmat Tuhan, pejuang-pejuang kita dimampukan untuk mengusir para penjajah dan merampas kemerdekaan itu. Manalah mungkin orang seperti kita ini mampu menerima kemerdekaan, mampu merebut kemerdekaan? Manalah mungkin seperti manusia biasa seperti kita ini, Bapa Inang, bisa terlepas dari dosa? Tapi Tuhan lewat karyanya memberikan anaknya Yesus Kristus untuk mati dan menanggung segala dosa kita. Dia memerdekakan kita. Itulah visi dan misi Tuhan Yesus Kristus turun ke bumi ini. Untuk memerdekakan kita, menebus kita dari keterbelengguan dosa kita. Jadi mari sadari hita Bapa Inang, kemerdekaan itu datangnya dari Tuhan. Kita juga dipakai Tuhan nantinya untuk memerdekakan umat Tuhan na legan. Apa yang kita punya saat ini itu adalah dari Tuhan. Nah, kita juga mau dipakai Tuhan untuk mengulurkan berkat-berkat Tuhan yang kita miliki kepada umat Tuhan yang lainnya dalam keterbelengguan mereka. Baik berpikir kita, baik perkataan kita, baik tingkah laku kita, baik apa yang ada pada kita. Mari kita menjadi penyalur kemerdekaan bagi orang lain. Pedulilah dengan orang, pedulilah dengan sesama kita, pedulilah dengan ruang lingkup kita. Karena apa? Karena kepedulian itu adalah buah yang diinginkan Tuhan dari kemerdekaan na dob binere ni Naibata ai hubanta. Jadi lewat kemerdekaan yang kita alami, na binere ni Naibata ai hubanta, Naibata pe homa boi memerdekahon halak na legan marhitei kehadiranta. Melalui kita, Tuhan juga pakai untuk memerdekakan anak-anak Tuhan yang masih dalam keterbelengguan. Nah, halani ai Bapa Inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Musa isuruh Naibata do ia borhat laho memimpin umatni, lang singgan suruh-suruh tumang tene. Ibere Naibata do tungkot, Tuhan memberikan tongkat untuk Musa. Nah, ijai botoh kita tongkat on bisa dipukulkan Musa membelah laut. Tongkat ini bisa dipergunakan Musa untuk senjata, untuk perlengkapan ni laho mambobai bangsani menuju kemerdekaan. Nah, age hubanta bani panorang sondahan on pe homa Bapa Inang, Tuhan memberikan tongkat kepada kita untuk kita pergunakan sebagaimana mestinya dalam kehidupan kita. Apa tongkat yang diberikan Tuhan ai hubanta? Ai ma hata ni Naibata na dob ondos banta. Tarlobih bani 116 tahun tene. Injil sudah menerangi hati kita. Ibere Naibata do tungkot. Tuhan memberikan firman-Nya untuk kita hidupi dan kita teladani dan kita lakukan, untuk kita pergunakan sebagaimana mestinya sebagai penuntun hidup kita, sebagai pelindung pikiran kita, sebagai penanggung jawab atas setiap apa yang kita lakukan dalam kehidupan dan perlakuan kita sehari-hari. Halani ai pakaikanlah tongkat yang Tuhan berikan untukmu. Pergunakan itu dengan baik, hidupi dengan baik, dan lakukan dengan baik. Maka Tuhan akan memberkati dan akan memerdekakan hidupmu hari ini, esok, dan sampai Maranatha. Yang na terakhir, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Ijumpahi si Musa do Raja Parao bani panorang ai. Ihatahon do ase hata ni Jahowa maningon ipalopas ma bangsa ai. Tapi memang ipahengkeng Naibata do uhur ni Parao ai bani panorang ai. Untuk apa? Untuk Allah membuktikan kemahakuasaannya. Ya. Jadi itulak do hata ni Naibata bani panorang ai dobkonsi ijumpahi si Musa, maka Tuhan berfirman bani ayat 23, halani ai huhatahon ma bam, lopas ma anakku, laho ipasangap ahu, anggo mangengkar ho bani ho palopaskonsi laho, tonggor ma bunuhonku ma bunga tubuhmu. Nah, ijon ma terjadi tulah kematian anak sulung, Bapa Inang. Ya, ketika Raja Parao tidak mau melepaskan bangsa Israel, maka Tuhan memberikan, menurunkan tulah. Setiap anak sulung dari orang Mesir meninggal, mati. Ai do ase isobut tulah ai kematian anak sulung. Jadi marhiteon ni ai mabiar ma ia, haganupan anak sulung ni bangsa Masir bani panorang ai, halani lang ipalopas Raja Parao bangsa ni Tuhan bani panorang ai, ibuat do bunga tubuhni. Jadi karena karya Tuhan, Parao melihat luar biasa apa yang dikatakan Tuhan ketika kita melawan dan tidak mengerjakan firman Tuhan, pasti kita dalam hidup ini akan mendapatkan hukuman. Ketika orang-orang yang mencoba melawan Tuhan bani pargoluhonni, ketika orang-orang tidak mengerjakan firman Tuhan na dob niondoskon hubani, ma pesan terakhir hubani ambilan on, Musa melakukan tugasnya dengan baik, menjumpai Raja Parao bani panorang ai, laho mangkatahon, palopas ma bangsa ni Naibata, anggo lang itangihon ai, maka Tuhan bertindak dan menunjukkan kuasanya. Dia akan menghukum orang-orang yang tidak mendengarkan perintahnya. Hukuman bagi orang-orang yang melawan terhadap firman-Nya. Nah, halani ai do Bapa Inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, agar hukuman itu tidak mengena terhadap hidup kita, agar kemerdekaan itu juga bisa kita rasakan saat ini dalam kehidupan kita. Marilah kita hidupi dan menghidupkan firman Tuhan itu dalam kehidupan kita, agar Tuhan lewat firman-Nya memerdekakan kehidupan kita. Yang ada di sekitar kita, yang dalam keterbelengguan mereka. Mari kita sebagai orang yang merdeka, kita peduli dengan mereka dan kita memerdekakan orang itu. Kiranya berkat Tuhan melimpahi kehidupan kita, begitu juga setiap kita diberkati oleh Tuhan. Amin. Amin. Kita. Terima kasih Bapak. Hassi pe ibagas media ipakei hanami parjumpahan nami on Bapa. Tapi lang in na mangolati hanami Tuhan laho mamuji ampa pasangapkon goranmu. Tuhan, marhiteon ni ibadah nami lewat Zoom meeting on, domma ondos hatamu huben nami. Ipaingat Tuhan selaku anak-anakmu, na dob manjalo kemerdekaan, haluahon na humbamu. Ihamalaskon uhurnami ma in Bapa, tongah-tongah ni pargoluhonnami siganup ari. Anjaha riap do hanami komitmen pribadi pakon keluarga lepas keluarga, ketika kami sudah mendapatkan kebebasan, ketika kami mendapatkan kemerdekaan yang daripada Tuhan, kami merasakan kemerdekaan itu, kami bertekad dan berkomitmen mau melangkah dengan kepedulian dan tanggung jawab nami untuk mau memerdekakan anak-anak Tuhan yang masih dalam keterbelengguan saat ini. Halani ai Tuhan, pargogoi Ham hanami haganupan kuriamu, ulang gabe hanami Bapa, tapi bisa menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan. Karena firman Tuhan berkata, ketika ada orang-orang yang tidak mendengarkan firman Tuhan dan mau melawan hukuman, Tuhan akan memberikan ganjaran dalam kehidupan kami. Oleh karena itu Bapa, agar ganjaran dan hukuman itu tidak mengenai kehidupan kami, mari berikan Roh Kudus-Mu Tuhan untuk menguasai hati dan pikiran kami, agar kami mampu melakukan-Mu dan menghidupi firman-Mu dalam kehidupan nami sehari-hari. Tarima kasih Bapa bani panorang na jenges on, ipakei hanami ma on gabe parhitean nami, laho mamuji pakon pasangapkon Ham lewat ibadah partonggoan nami. Age bani kuriamu GKPS Tiban haganupan Tuhan, itonggohon hanami sidea, ase Ham ma na mamasu-masu pargoluhon ni sidea haganupan, kesehatan, age horja tangan ni sidea Bapa haganupan kuriamu, pasu-pasu Ham Tuhan, ase boi mangkorhon malas ni uhur i tongah-tongah ni pargoluhon ni sidea siganup ari. Atap adong na memiliki pergumulan Tuhan dalam kehidupan mereka, kami berdoa supaya Tuhan yang campur tangan terhadap setiap pergumulan dari jemaat-Mu, baik yang sedang berduka cita, baik sedang mengalami pergumulan di tengah-tengah rumah tangga. Mari Tuhan, Engkau urapi, Kau berikan pertolongan kepada mereka, agar mereka merasakan kemerdekaan, kemenangan lewat bantuan Tuhan terhadap mereka. Tarima kasih Bapa, iuduti hanami ma partonggoan nami on, bani mamungkah, partongahan ronsi das bani ujungni, ipuji hanami ma Ham Tuhan, marmulia ma goran ibadah nami. Tarpuji ma Ham, on ma hanami, jalo Ham ma in ibagas tonggo nami on marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Jadi dear, paima martonggo sapaat hita, puji hita Tuhanta humbani doding Haleluya nomor 443, ayat 1 pakon ni ayat 2. Haleluya nomor 443, ayat 1 pakon ni ayat 2. Holong Ham ma, o Tuhan, haganup kuria-Mu, na dob loja manasihon goran-Mu. Margori Ham homa haganup jabolon-Mu, manaburhon boni harajaon-Mu. Roh Tuhan, Roh Tuhan, Roh Tuhan, di porsaya nami on, laho hita kuasa-Mu do, hagondalan na sintong, ase boi marsaksi hanami on. Samarbaur do tongtong ilu-ilu nami on, mamingkirhon haganup na masa in. Gogoh nami seng adong laho patongkahonon, ningon Ham do nami pongidi. Hita kuasa-Mu do, hagondalan na sintong, ase tarambilan goran-Mu. Unduk hita ma uhurta, martonggo ma hita. Tarpuji ma goran-Mu, Ham Tuhan nami, Jahowa na marhabangsa i nagori atas. Pan pasu-pasu-Mu na tongtong ijalo hanami das bani panorang on. Tongtong dope Tuhan iparhorasi Ham hanami. Boi tong hanami jumpahan parhorasan ibagas goluh nami. Bapa i surga, ronsi isungkuphon Ham dope aha na porlu hubannami das bani panorang on. Anggo mardingat bani gogoh nami, bani situasi kondisi na masa bani panorang on, haganup do Tuhan jolma i tanoh on gobir, mabiar. Na idompakkon hanami. Bapa i surga, tarpuji ma Ham Tuhan. Age bani panorang on, buei tumang pagori ni huria-Mu on, na ibagas pusok ni uhur Tuhan. Sonai age piga-piga juak-juak-Mu anggota majelis, Sintua David Purba pakon Inang Sintua Dormaida Sipayung, na i huta dope sidea, marhiteihon ni parujung goluh ni orang tua, piga-piga minggu na salpu. Sonai age keluarga Bapak Kembar Siregar pakon Sintua Masrida boru Sidauruk. Na i huta dope bani panorang on, hinorhon ni parujung goluh ni orang tua ni sidea. Bapa i surga, bani haganupan rencana-rencana ni sidea, age sihol mulak sidea hu Batam on, Ham ma tongtong homa na mamasu-masu sidea, ase boi tongon jumpahan parhorasan, jumpahan malas ni uhur, boi pajumpah sidea i Batam on pakon keluarga ni sidea. Bapa i surga, mardingat hanami homa bani juak-juak-Mu, Sintua Jalli Marson Damanik. Na ibagas pusok ni uhur nuan Tuhan, bani parujung goluh bapa simatua ni juak-juak-Mu in. Sonai age juak-juak Jusprinto Haloho. Na ibagas pusok ni uhur nuan, hinorhon ni parujung goluh inang simatua ni juak-juak-Mu in. Ase Ham ma na mangapoh sidea haganupan, Ham ma na mampargogohi haganupan keluarga tinading ni orang tua in. Hansi pe tongon bani situasi kondisi sonari on, Juak-juakmu sintua Jali Marson lang boi mulak hu huta manjumpahkon bangkei ni orang tua in. Sonai age keluarga sintua Juspinto Haloho lang homa boi mulak manjumpahkon bangkei ni keluarga, bangkei ni orang tua in. Hinorhonni na masa bani panorang on. Bapa i surga, tongon pusok do uhur ni sidea, tarriduh sidea, tarolos ma Ham Tuhan mangapoh sidea, ronsi na mampargogohi on, hinorhon ni parujung goluh ni inang hatongah-tongah ni keluarga ni sidea. Ham ma na mangapoh na tarsulur hubani sidea haganupan. Pargogohi Ham ma ganupan pagori ni huriamu ronsi juak-juakmu na ibagas pusok ni uhur. Tongon Tuhan, borat do parlajouan na idompakkon sidea in. Tapi tenger uhur nami, seng anjai tongon tarbador sidea, anggo Ham do tongtong na manramot parhorjanan, ekonomi, kesehatan, ase Ham ma tongtong na mangkasomani haganupan. Ham ma tongtong na mamparmaloi haganupan pagori ni huriamu, ibagas na laho mandompakkon na masa on. Lang ibotoh hanami Tuhan antigan bois virus COVID-19 on. Tapi tenger uhur nami, ibagas botohmu do haganupan on. Halani ai nami, paruhuri Ham hanami haganupan. Ase boi tongon homa dapot hanami hikmahni ibalik ni na masa bani panorang on. Ronsi haganupan Tuhan program ni huriamu. Bani ari patar ipungkah hanami ma use marhasadaon rup hanami ibagas na laho mamuji Ham i rumah panumbahanmu. Bani piga-piga minggu na sompat hanami lang boi rup maribadah ibagas na laho mamuji Ham. Halani ai Tuhan, ojur Ham haganupan pagori ni huriamu. Ase ibagas na gok malas ni uhur hanami tongon roh hu rumah panumbahanmu, ibagas na laho mamuji, martonggo ronsi mandoding puji-pujian dompak Ham. Ajari Ham haganupan hanami, ibagas toror ni uhur hanami roh marsombah hu Bamu. Sonai age homa bani program ni huriamu, terlebih bani pengurusan lahan ni gereja nami, siholan hanami Tuhan. Halani ai Ham ma na patorsorih na ganupan. Haganupan do boi ipakei Ham sagala jolma na gabe hiteimu na laho patorsahon in. Tarpuji ma Ham Tuhan, ibotoh Ham do pargoluhan nami. Ampuni Ham haganupan dosa nami. Ampuni Ham haganupan panlanggaron nami. Ase ulang in Bapa na gabe sipangambati bani pasu-pasumu na sihol berekonmu hubannami hu lobeian on. Ronsi juak-juakmu haganupan, pandita resort nami, sonai age pandita Jolihardo Purba, sonai age pandita Epo Yuni boru Saragih, ase Ham ma tongtong na mamasu-masu sidea haganupan, mambere kebijakan sonai age hapintaran hubani sidea, ase lambin tongon marhidorat hatamu na iluarhon khusus Resort Batam on. Tarpuji ma Ham Tuhan, jalo Ham ma tonggo pangindoan nami on, ibagas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Sipaluah bennami. Amen. Jadi dear, panorang i ma hita patumpuhon galanganta. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 340, ayat 1 pakon ni ayat 2. Haleluya nomor 340, ayat 1 pakon ni ayat 2. Huondoskon bani Jesus haganupan ni uhurhon. Hutadingkon ganup dosa, huihutkon Tuhan in. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Domma ijalo hanami hata-Mu na pinadas ni juak-juak-Mu. Pargogoi Ham ma hanami mandalankon in bani goluhnami tarimakasihonnami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pabolagkon harajaon-Mu, pakon pararatkon hata-Mu i dunia on na gabe hasangapon-Mu. Ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saud ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Nasiam haganupan. Amen. Shalom. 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 Ya, shalom ma banta ganupan. Domma salosei ibadah ini. Jadi sebelum untuk Lang adong? Ya, lang adong, ondos ma hubani bendaharata laho manyapa hita bani panorang on. Ondos bani Bapak Bendahara ma. Terima kasih. Ya, ya. Shalom ma banta ganupan. Shalom. Selamat malam Minggu. Salam Selamat malam Minggu. Salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Amin. Shalom ma. Nah, sada-sada do isapa hanami. Oi, untuk sada ma. Tadi saya coba pohon. Shalom ma, humbani sidaohan ma lawe. Shalom bani Bapak Pendeta. Bani Malaikat Rimon. Kita di kosong kursi ini. Shalom hubani keluarga Parhanger. Ya, shalom. Shalom. Oh. Ya, salam sehat banta ganupan. Sehat banta ganupan tene. Mangihut tene bani layar nami, terus nami. Shalom hubani Tarida sahalak keluarga ma tong idanon hanami, keluarga Seba. Kaha Olin, salom, Kaha. Salom, salom, salom. Oke. Mahundul ijai, Bapak Pendeta. Salom, Bapak Pendeta. Tanjung Balai Karimun. Salom. Oke. Mangihut. Salom. Ketua Sektor Karmel, salom, Bapak Sintua. Salom, salam sehat. Salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Salom. Rame mungkin sidea ijai. I Seba Gading Mas, i rumah ni Bapak Andre Purba pakon ni kru ijai na dong tene, pakon ni hasoman ganupan. Salom hubani nasiam ijin ganupan. Salom, ya rame. Oke. Nah, berikut ni salom hubani keluarga. Wapeng Malobe, Sintua Sabari Daman Saragi, salom. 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 Selamat malam, salam sehat hubanta. Salam sehat. Nah, berikut ni sapa hanami, na pernah torian nami ketua sektor Hermon lang tarida. Ijon ma lobei hanami. Salom, sekretaris jemaat. Berikut ni salom, arah Nongsa lobei hanami, Nongsa. Keluarga Rudi Siadari, Inang Boru Sinaga, salom. Salom. Salom, salam sehat. Salom, salam sehat. Nah, berikut ni masuk ma lobei homa hu, daoh use. Batu Aji, salom. Bapak Siagian, Inang Boru Simbolon. Oh, iya. Awas masuk angin, Bang. Nggak ada bajunya. Iya, Bang Boru bilang. Oke. Nah, berikutnya. Oh, Meseba. Salom. Sintua John Sidi Sitopu pakon keluarga na ijin. Salom, salam sehat. Salom, salam sehat, salam sehat. Oke. Nah, sekarang ke Tiban Iris dulu. Salom, i Tiban Iris keluarga. Bapak Iris. Salom, halo. Turnip lagi marugasi ia, paderhon headset. Salom. Salom. Shalom. Salom. Salam sehat ya, Tuhan Yesus memberkati. Sehat, sehat, Bang. Iya. Sehat, malas uhur. Yang berikutnya. Oh. Lang dong idah hanami ijon Bapak Ibu. Salam, salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Ya, makasih. Salam sehat. Oke, nah berikut nih tetangga. Salam keluarga, ketua seksi Bapak. Dan Hot Barisman Saragi, salam. Salam le, salam. Halo, selamat malam. Salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Berikutnya, berikut nih. Habis. Ada na maposo. Salam sehat buat na maposo haganupan. Itu udah dibilang. Salam sehat buat na maposo haganupan. Oke. Tidak ada suara nelpon. Yang berikutnya. Oh, tadi ada kami tengok di Rabayu juga. Salam sehat. Bu Nora. Ada. Oh, mungkin sudah ditutup kameranya. Udahlah. Udah bilang salam tuh hati bilang. Salam. Nah, udah itu salam. Abangnya mana? Toilet ini udah. Besok lihat di gereja. Ya, na lang isobut hanami, salam sehat ma hubani hita haganupan, na lang boi isobut hanami sada persada. Baik pe marianan bani borngin on. Baik ma banta borngin on, Tuhan Yesus memberkati. Amin, amin. Amin. Jadi, sonai ma sapaan banta bani borngin on, andohar Tuhan Yesus tetap marramotkon hita. Bani istirahat kita bani borngin on, Tuhan Yesus manramoti. Nggak boleh, Dek. Bagas liturgi kita patar sogod, janah boi pungkah hita aktivitasta, terlebih na marhasadaon, bani pungkah hita ma patar maribadah gereja. Sonai ma sapaan hubannami. Terima kasih ma. Salam. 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 Ya, terima kasih ma bani Bapak Bendahara. Jadi banta haganupan patar hita maribadah i gereja. Ya, sesuai hubani kelompok. Kelompok A masuk jam 9, kelompok B masuk jam 11. Jadi terbalik saya, Pranger. Kelompok B do jam 9. Ya. Oh iya, terbalik tene. Ya, siap, siap. Ya, terbalik. Jadi kelompok B masuk jam 9, kelompok A masuk jam 11. Ya. Jadi na partugas ni uhur nami siap ma holi ma patar. Bang Andre besok apa enggak siap? Oke. Salam bani Inang Rama Sintang di Java apa? Hah? Ada tamunya tadi di Tamu ya, puji Tuhan. Makin banyak tamu, makin banyak uang gitu. Biasanya begitu. Ya. Ya, jadi das mata mandoding. Dong na sihol mandoding. Emang dong, sekalian patar mar-HBN hita. Oh iya, iya. Patar HBN, ya. Ya. Jadi sonari padas hanami hubanta tek ise na sihol menyapa ise. Ondos ma hubanta tek ise. Ya. Bagus. Oh, oh, oh. Ya, oh Moreno. Iya. Kawannya. Iya. Itu mak tua bukan bou. Itu mak Athena. Tua, tua, Iya. Tua. Tua ya, tua ya. Apa itu? Tua. Moreno BHT ini. Sintua hati katanya ya. Ada. Apa? Lagi di rumah keluarga Situaju Sprinto. Papi. Papi. Oke, salam ma hubani keluarga itu nih. Lapis Ya, roh. Holi pe tong waktu holi ya. Ya, turut berduka buat keluarga Situaju Sprinto, Situa Dandi Marson, sonai homa ni Situa, oh ya, Hendra Spandi. Ai ma na parpudi BDS ada nggak di sini? Adong di ijon par BDS? Lang adong tene, ya. Soalni lima halak ai. Jadi siap-siap hita marhai, ya. Ya. Mami yang siapa?